Cześć, tu hamakowy podróżnik. Będę Twoim przewodnikiem po tej pięknej krainie Wysp Szczęśliwych, gdzie każdy człowiek uśmiecha się do siebie przez cały czas. Tutaj nikt nie ma zmartwień, nikt się niczym nie przejmuje, a życie toczy się 2 razy wolniej. Dzisiejszą przygodę zaczniemy od plaży. W sumie znalazłem się na niej zupełnie przypadkiem. Potrzebowałem trochę odpocząć. Szukałem taniego noclegu. Najtańszy w okolicy był na kempingu. Niestety nie zgodzili się na hamak i musiałem kupić chociaż coś podobnego do namiotu, żeby się zamknąć. I tak oto, oprócz hamaku, posiadam zamykany schron od wiatru na plaży. Krajobraz tego miejsca dość specyficzny. Nie każdemu przypadnie to do głów stóp. Skaliste wybrzeże uformowane po kilku erupcjach okolicznych pęknięć, uboga roślinność ze względu na wysuszający wiatr i sól z oceanu. Ale na pewno jest to raj dla windsurferów i kitesurferów. A także ornitolodzy znajdą coś dla siebie w małym ptasim rezerwacie. Pod koniec pobytu właściciel do mnie zagadał i jak się dowiedział, co robię, to trochę się oburzył. Dlaczego nie nagrywam jego kempingu? I tak oto pan zaistniał na moim filmiku, opowiadając swoją historię. Estamos en el restaurante Playa de Vargas. Aquí es dueño Pedro Betancor. Y ¿cuál es la historia de este lugar? ¿Cuándo usted empieza a vivir aquí y qué es de idea para este lugar? La historia del campe siempre comienza en 2010, 2009, 2010, en crear la situación para dar una cosa totalmente diferente en el municipio de Agüime, Gran Canaria. Entonces, todo ha empezado a base de sacrificio porque cuando se empezó era en plena crisis, claro, todos los establecimientos cerrados y demás, y claro, esto era también un poco cuesta arriba, pero eso también nos ayudó para poder avanzar y mejorar las cosas que estaban mal, iban mejorando a través que las cosas estaban mal en todo nivel de Europa, pues nosotros tratamos de mejorar porque a veces porque no entraba gente, pero la situación estaba muy mal. Empezamos a poner el restaurante, lo acondicionamos poco a poco, tipo una cosita muy placentera para que la gente fuera viniendo poco a poco. Después los refugios le pusimos una especie de una concha de caña para proteger del viento, puesto que esto es un sitio que es para surfing y para zona deportiva de acuática. Hemos logrado de tener todos los refugios y demás, y también hemos hecho también las cabañas para poder disfrutar todo la gente que realmente lo requiere. Tenemos también barbacoas para las personas que vienen de la calle o incluso de los del camping, en lo cual pueden pasar el día desde las 9 de la mañana hasta las 6:30 de la tarde haciendo la barbacoa de todas las personas familiares, amigos o lo que quisiesen,
para pasar el día estupendamente bien. Ellos traen la comida y si no se la elaboramos nosotros también. Tenemos también canchas de tenis y de baloncesto, tenemos también para venir para caravanas, tenemos de caravanas y demás. Tenemos cerca del camping en la playa, tenemos una playita que está a 800 metros, en lo cual por la noche, cuando los meses que hay viento para los deportes acuáticos, durmiendo pues cuando está uno acostado bien en el refugio, bien en las cabañas, se siente las olas y da mucho ganas de dormir a la soledad y ver todas las estrellas. Y es un paraíso algo insólito en este sitio que es el municipio de La Unión. Nada, y agradecerles a todos las gracias y nada, visitarnos al Camping Playa de Vargas, el teléfono 928-18-27 y aquí estamos con plena situación con toda la familia. Gracias. Municipio Auimes specjalnie mnie nie urzekło na początku. Zawsze przejeżdżałem przez tą gminę obojętnie. Kiedy zacząłem odkrywać ją pieszo, zdałem sobie sprawę, że ma ona o wiele więcej do zaoferowania. Plaży de las Vargas przejdziemy się trochę przy brzegu po wulkanicznych formacjach skalnych. Niewielkie klify powstałe z zastygłej lawy wydobywającej się niegdyś z niewielkiego stratowulkanu zwanego Montaña de Arinaga. W tym ubogim i surowym krajobrazie z dużą warstwą wulkanicznego popiołu możemy jednak znaleźć kilka gatunków roślin i zwierząt. Bardzo popularny jest tutaj endemik Gran Canaria skink, jaszczurka z niebieskim ogonem. A pod wodą na plaży, oddalonej około 2 km od najbliższej czasowej miejscowości, możemy się zanurzyć w podwodny świat i podziwiać gatunki z czerwonej listy. Playa del Cabron. Tworzy ją jasny piasek i wulkaniczne formacje skalne, na których lokalna ludność wybudowała swoje niewielkie domy. Trudno dostępna plaża z dala od turystów, na której nikt nie zagłuszy szumu oceanu i śpiewu ptaków z powietrza. Kiedy już zgłodniejemy, trzeba się wrócić kilka kilometrów do najbliższej miejscowości. Arinaga. Tutaj również piękne plaże, skaliste brzegi i wiele pięknych miejsc do nurkowania. Z plaży wędrujemy prosto do stolicy gminy Auimes. Oj, tutaj się działo. Burzliwa historia i bogactwa hiszpańskich biskupów miały swój początek za panowania królów katolickich. Izabela i Ferdynand przekazali lenno Auimes biskupom, którzy przez ponad 300 lat mieli prawo do podatków i czynszu z wszelkiej działalności na tych terenach. Biskupi mieli nawet prawo do wyznaczania gubernatora Auimes. Dawniej jurysdykcja Auimes rozciągała się od Santa Lucia aż po Ingenio, dlatego całą historię poznacie przez kolejne odcinki. Kościół świętego Sebastiana w Auimes został wybudowany w 1796 roku. Zaraz obok świątyni znajduje się plac poświęcony pisarzowi z Auimes. Z pomnika wydobywają się różne dźwięki muzyki klasycznej. Casa Los Camellos to miejsce, w którym przechowywano zwierzęta służące do transportu dla całej miejscowości Auimes. Po zwiedzaniu Auimes czekała mnie wyprawa w góry. 2 dni zajęła mi piesza wycieczka do miejscowości Tenisas.
Temis jest to wioska o charakterystycznych kanaryjskich zabudowaniach. Stara osada zachowała się do czasów dzisiejszych. Que antiguamente aquí había muchas personas viviendo. Había como a ver, hace 20 años había como casi 800 personas. Entonces, a medida que ha ido pasando el tiempo, al no dejar fabricar aquí, toda la juventud se tuvo que marchar a otro sitio a fabricar, a hacerse su casa. Sí. Entonces, de toda la iglesia que se llenaba en aquel tiempo, ahora mira lo que hay, porque aquí hay ahora 150 personas. ¿Y qué gente hacen antes? ¿Agrícola? Todo el mundo vivía de la agricultura. Agricultura. De lo que daba la tierra. Esto era un valle donde había mucha agua, muchos nacientes de agua. Entonces vinieron los pozos. Sí, De la montaña. de la montaña. Todavía hay algún Agua. naciente de agua. Bien. Está, por ejemplo, por aquí está, en la parte de arriba está el Chorro Santo que le llaman, pero ya hay muy poquita agua. Chorro Santo. El Chorro Santo. Chorro Santo. Porque había una imagen allí, ¿Dónde está? una virgen, justo donde está el bar del Chorro de frente, había un chorro, todavía está, pero no sale agua. Y entonces, el barrio del Corazón de Jesús, que es por la parte de allá, a ver, si viste ahí tres imágenes, el Corazón de Jesús, que es el barrio de allá, San Miguel, está en el centro, que es este, y la Inmaculada es el de allá, el barrio de allá. Entonces, en cada sitio había un naciente de agua, pero al venir los pozos, hacerse los pozos y la galería, se llevaron el agua. ¿Son pozos aquí también? Pozos y galería. Ya no la dejan trabajar. Galería. Galería. El pozo es para abajo. Sí. ¿Y Y la galería es? Que la galería que tiene aquí tiene 2 kilómetros. Camina pues hasta Guayadeque y hasta esa parte. Va recogiendo todas las aguas. Cuando se terminó de trabajar, toda esa galería y esos pozos, vino otra vez un poquito el agua, pero una es que se la llevaron y otra es que no llueve, ya queda pocos nacientes. Queda un naciente muy grande que es por la parte de allá, del Corazón de Jesús. Allí hay bastante agua todavía, que se planta toda esa parte de allí, pero este de aquí queda poquito nada más. Aquí en el Chorro queda poquito, un poco de agua nada más. Y en el pueblo hay dos molinos, ¿sí? En el pueblo está. ¿Y de molinos usan para qué? ¿Para olivas o para...? Mira, está aceitunas? Molinos antiguos, está el que era con la piedra. Antiguamente había un molino en la parte del Corazón de Jesús, ese era de aceite. Ese era de aceite. Después el de gofio estaba en esta parte por aquí de la Inmaculada y otro de aceite abajo, al fondo de la Inmaculada. Se llama Las Cuevas. Las cuevas. 3 molinos había, 2 de aceite y 1 de gofio. El año pasado no. ¿Y otras plantas cultivan o solo olivas? Solamente olivas. Solamente Sí, olivas, porque vale. los olivos solamente necesitan el agua del cielo cuando cae agua. Sí. Y entonces ya este año, ni el año pasado, se hizo aceite porque no hay olivo, no ha llovido.
Jesteśmy w jednej z ciekawszych jaskiń na Gran Canaria, jest na niej bardzo dużo jaskiń. Tutaj, gdzie znajdujemy się, to jaskinia, która służyła jako spichlerz. Tutaj chowano zboże. W każdej takiej wnęce magazynowano zboże. Spichlerz służył, przypuszcza się, dla około 2-3 osób. Był ściśle chroniony, ukryty z tajnym wejściem do środka i każdy z tych depozytów, każdy z tych wgłębień miał jak na te czasy bardzo ciekawe zamknięcie. Otóż łupano głazy w kształcie tutaj tych wnęk, żeby służyły jako drzwi i przy pomocą 2-3 grubych pali dociskano i zamykano tymi głazami wszystkie wejścia, a następnie używano jakiejś zaprawy murarskiej robionej na te czasy, nie mam pojęcia z czego, nie znalazłem. I bardzo szczelnie wszystko zaklejano, żeby do środka nie dostała nam się woda, nie było wilgoci, żeby nie dostały się żadne owady, ani żadne gryzonie, żeby nic nam niczego nie zjadły, żeby się pleśń nie dostało i tak dalej. To wszystko było bardzo szczelnie zamknięte. Możecie sobie zobaczyć, tutaj są jakieś zawiasy, wnęki, rowki, takie rowki, do których to wszystko wkładano, zaklejano i nic się nie dostało do środka. Otwierano taki jeden depozyt i korzystano ze zboża. Kiedy już się opróżniło taki jeden depozyt, otwierano następny. I w czasie, kiedy była wielka susza, tak jak u nas robi się zapasy na zimę, tak tutaj robi się zapasy na lato, natomiast magazynuje się, żeby przetrwać okresy suszy od ja wiem, maja, w sumie to nawet już od kwietnia do października. No i zapasy po prostu na przyszłość, na czas, trudne warunki, kiedy przez cały rok nie pada, nie ma wody, zwłaszcza tutaj na południu. I każda taka wnęka należała do jednej rodziny. Teraz tak, to wejście tutaj, które mamy, to wejście zostało wybudowane przez pasterzy dużo później. Teraz tak, tutaj były jeszcze takie małe magazynki, małe depozyty, nazwijmy to depozyt. Tutaj było też zamknięcie i jakby to wszystko było podzielone na sektory. Tutaj są schody, jest przejście do następnego sektoru magazynów. Tak to zostało zrobione, żeby jedna osoba mogła tutaj stanąć, a druga osoba z góry podawała zboże. Prawdziwe wejście jest tutaj z tej strony, które ma zaledwie 60 cm średnicy, aby bardzo trudno było się dostać do naszego spichlerza, żeby nikt nam nic nie wyjadł. Zaraz Wam wytłumaczę mechanizm zamykania i otwierania, ale muszę najpierw to obmyśleć, bo mogę się wypieprzyć. Prawdziwe wejście do jaskini znajduje się tutaj i teraz zobaczcie. Tu są wnęki na pale. 4 wnęki na pale. No niestety dalej nie mogę iść, bo tutaj zabrakło części jaskini i po prostu bym spadł. I przechodziło się do pierwszej komory i z tej pierwszej komory przechodziło się niżej. Tutaj była strefa
ochronna spichlerza i później się schodziło niżej. I bardzo interesujący jest mechanizm zamykania, bo po prostu dwoma rękoma brało się te pale, zahaczało się tutaj, tak, i po prostu się wciskało i zablokowywało. I kamień, który tutaj jest, był podtrzymywany mocno, zablokowany pod tymi. Tutaj jesteśmy w drugiej części tej jaskini całej. Mamy tutaj bardzo dużo małych kawałków i a tutaj jest wejście na dół i to wszystko było zamykane, otwierane. A wejście jest tam. Tutaj zawitałem krótko, gdyż wąwóz jest krótki. Fajne miejsce, aby zrobić sobie foteczki w klimacie pustynnej Jordanii czy kanionu Antylopy. Barranco de las Vacas to 50 metrów spektakularnego wąwozu, który został wyrzeźbiony przez wiele lat przez wodę. Po tej ciężkiej kilkudniowej wędrówce w górach z ciężkim plecakiem czas na odpoczynek. Wróciłem do Tenisas i wynająłem sobie pokój. Gdy już trochę odpocząłem, kolejna ciekawa przygoda przede mną. Teraz czas na Barranco de Guayadeque. Putting our life in boxes, erasing the memories so you won't notice. I'm taking the time to focus. You're by yourself, I'm by myself. Wish I could solve your problems. You're stuck on my wall like Moja przenośna lodówka, napiwko i ogórcik. Ponoć ta woda cały czas płynie. Muszę się dowiedzieć skąd. we were so good at trying, but we can keep trying, 'cause we only end up on the wrong side of the mountain. We gave it so many chances. Słuchajcie, odpuszczam sobie. Szedłem już w ciemno, bo zgubiłem dawno drogę. Nie mam pojęcia, gdzie ta droga jest. A jaskinie świetne, naprawdę mega. Na pewno tam jest dużo tuneli, dużo korytarzy. Trudno. Keep getting stuck on the wrong side of the mountain. We were so good at trying, but we can keep trying, 'cause we only end up on the wrong side of the mountain. Każdy z Was, kto już tu był,
to założę się, że na pewno poszedł zobaczyć muzeum. Wyszedł z samochodu i zobaczył, a tu jaskinia, tam jaskinia, cyk cyk, zdjęcie, foteczka. Rozejrzał się wokół i zwykle jechało się dalej samochodem. No i niewiele się widziało tak naprawdę. Potem się skoczyło do jednej restauracji lub tej na końcu, bo ona jest najbardziej popularna. To na pewno wszyscy byliście w tej ostatniej. No i tak naprawdę to nie widzieliście baranku de Guayadego. Spędziłem tutaj tylko popołudnie, jedną noc i poranek i no to jest coś niesamowitego. To po prostu to jest zupełnie inne baranko niż sam widziałem wcześniej, bo byłem tu 2 czy 3 razy samochodem i jakoś tak specjalnie ani mi nie urzekło. Natomiast jeśli wyjdzie się z tego samochodu, zaparkuje gdzieś w pierwszej, lepszej zatoczce i jest tu kilka szlaków turystycznych, ale one są po prostu już tak dawno nieużywane, że one po prostu zanikły. Próbowałem wejść na jeden kompleks jaskiń, ale zgubiłem tą drogę, bo ona jest cała zarośnięta. Ale jest ścieżka wokół strumyka, jest strumyk, gdzie cały czas płynie woda. Naprawdę polecam, żeby po prostu przejść sobie tymi szlakami albo usiąść na chwilę, zjeść kanapkę, wypić soczek i się rozejrzeć dookoła. Zobaczycie, naprawdę zobaczycie zupełnie inne baranko, zupełnie inny wąwóz niż dotychczas. Naprawdę polecam tym, którzy już byli, a ci, którzy nie byli, to zapraszam do zwiedzania z mojej perspektywy. Wszyscy idą w prawo. Kowalski idzie w lewo. No bo tu też są jakieś ścieżki, dróżki, domki. Zobaczymy co tu. No zobaczcie, jakie piękne góry. Kolejne jakieś zakamarki. Małe wąwozy, które też trzeba zobaczyć, prawda? To idziemy do góry. Plecak zostawiam tutaj koło jakiejś pani z osłami, indykami, gęsiami, kurami, kozami, owcami. Nie wiem co jeszcze. Idziemy sobie do góry. Tutaj jest szlak turystyczny przez góry, który wiedzie do Temisas. Kurczę, mega. Muszę tu kiedyś przyjść i przejść te piękne góry zobaczyć. Teraz słabo widać, bo słońce jest centralnie nad nami. Ale oczywiście ja jestem ciekawski. Co jest dalej za zakrętem, to ja muszę się trochę kawałek przejść. Najwyżej ktoś mi zapierniczy plecak z wszystkim. Trudno. Zapewne z wielu Was nie widziało, jak rosną granaty. To jest drzewo granatu. W sumie to taki mały krzaczek, bo to wielkie drzewa rosną. Ale tak akurat po drodze zauważyłem, to Wam pokażę. Tutaj owoc, taki malutki. Oczywiście Kowalski musiał zaczepiać ludzi dookoła na ścieżce i tutaj zagadałem do Pana i Pan nam pokaże, jak mieszka sobie w takiej jaskini, zobaczcie. Yo comento polaco poquito, ¿vale? Vale.
I tu tak się wchodzi, zobaczcie, piękne wejście, zarośnięte krzaczorami, wow, super. No i tam dziadzio ma tutaj sobie taką o kosinę, tak sobie żyje skromnie, fajnie, nie? Co? Taka mała kuchnia we wnęce w jaskini, a tutaj się idzie dalej. ¡Oh, qué bien! Agua, por favor. Cocina, droga kuchnia. Tutaj jakaś woda. Virgin Maria. Mira aquí, frío. Natural, ¿eh? ¿Qué? Natural. No, no máquinas. No máquinas. Como con aire acondicionado. No aire acondicionado. Natural. Con aquel. ¿Ah? Tra. Sí, no hay problema. Qué bonito. Sí. Ah, ¿tienes una cueva no ocupada? ¿Una cueva fría? No, es mío. ¿No tienes otra? Yo voy a ocupar. No, ¿No pero- conoces otra? Pero yo, señora mía, 12 años, cáncer Ah, y fíjate. ¿tu mujer? Sí, Qué bonito. y caput. Entonces yo, aquí solo. Solo. ¿Cómo se llama esto? Traje típico canario. Traje. Se llama traje. Traje típico canario para fiesta canaria. Y aquí, bambinos de vaca. Ujú. Uno ahí, otro ahí. Ah, la cueva estaba antes para animales. Para animales. Para animales. Y tú Y yo ya haces reformaste todo para mí. ¿Eh? para una casita. Para una Bien. casa. Una casa, sí. Mejor. Muchísimas gracias. De nada, hombre. ¿Quieres cerveza? Ah, sí, puedo. Gracias. Cerveza. Sí, gracias. Toma mucho agua. Toma. Muchas gracias. Aún no conozco esta cerveza. Internacional. I tak sobie siedzimy z dziadziem przy jaskini i sączymy jakieś piwo, nawet nie wiem co to jest. Szwedzkie. Estos son latas, mejillones, atún. Ah. Ve. Ah, yo tengo tres. Yo tengo un montón. Ay, Ah, gracias. Pero yo tengo Yo un montón. Ah, muchas gracias, pero yo tengo también. Pero si tienes tres, llévate alguna. Ah, no, gracias. Ay, oh. Jojo mi tutaj daje mnóstwo jedzenia i picia na drogę i nawet mi pokazał, gdzie są klucze i powiedział, że jak tylko będę w potrzebie, to mam przyjść, czy czymkolwiek mam przyjść i wziąć sobie klucz, wejść do... Llévate lo que quieras. Madre mía, necesito burro para... Pero no, burro no, la mochila. Mira, la mochila. El burro eres tú. Sí, que ahora sí, que tienes que verdad. llevarlo. Ahora sí, verdad. El burro eres tú. Ahora sí. O madre. Tú eres burro. Nie no, nie wezmę tego, bo mam przecież jedzenie. No, pan pokazał mi, gdzie jest klucz i powiedział, że jak tylko będę w potrzebie, to mam przyjść do jego jaskini, otworzyć sobie drzwi i po prostu się przespać. Nawet jak go nie będzie, bo będzie gdzieś na wsi, gdzieś tam po rodzinie, to mam sobie wejść i spokojnie mam jeść, co tam jest w tej lodówce, mam sobie tu spać i w ogóle... I kolej z nami 15 minut, nie? Szaleństwo. Nasza podróż
dobiega końca. Dziękuję Wam bardzo za tę wspólną przygodę. Dzięki, że wytrwaliście do końca. Ja zostaję tutaj w Barranco de Guayadegue jeszcze kilka dni. Do zobaczenia. Widzimy się później. Mój kanał nie ma określonych zasad, reguł, terminów. Tutaj nikt nie ma zmartwień, nikt się niczym nie przejmuje, a życie toczy się 2 razy wolniej. Jak to mówią w Afryce, Europejczycy mają zegarek, a my mamy czas. Dlatego jeśli nie chcesz przegapić kolejnego odcinka, po prostu musisz zasubskrybować mój kanał.